Tegap to. Nijir yapa nule Facebook, Instagram, TikTok alo nule hok jakam post mal do. Anap doma, ebu bor doma, leng bonge nule. Penti bara ge nya tet kul video mamin dot ko. Nule ijit do nya ma e. Achi Shaktiman, ngul atkam penti bara gelai video mala Facebook ho dali do. Aru ngul achi kam labra labra bele video mado. Ngul ate bul kam mado, ngul kam koi balo ngul kam matai. Nule buluk jinamam kagle nule nyimap. Ko ata nule hem nyimap. Nule bul nyinamam dian jimap, no porao dian jitu. O nyikam kuba nyiloka. O bule mukur lai loya kachalai dotai. O bule atga kongam tomsir jakam bule kong takurang. O gab haba nyilokam bule ateri sirpa. Bul ga video manam anyi loingam nyi kurang. O gam nijir yapa nule hak sir rima dab otu. An abge ijetam ka muis to. No albo video post mapa nyilokam. No siho ko ke video am kan bo kam nam pa tain. Hem abde nule alma riba nyilo kam kol gudap nam nyi nge paha tain. O gab Arunachal nijir yapa nule sol galo ga mudar hendar nyat ku. Si achi Shaktiman gol doden. Nule benam tema ba nyilo kam. Dekha hai na, hum kya karega?